Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 22, sum mai gu Marasam News, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. NSCN-IM ne danmai kepeikeu zie 25 mai ge rangpat kai ze, US dei nai Indian sorkari ne Myanmar dei gu sorkari sipai bau du nggi ze bambe nambai kiangna PDF, People Defence Force tu nga gai ze, junta government du puituâ ze ngeitau ra teleu ze bambe, mi haimena ne chize chize ngkim bambe open secret de lei ze sa lei. PDF, People Defence Force ne peram pezat nai pedeiname Chin State bau hangge lungzeune tebe kedei chamchei ze lu nei ze junta sorkari du nggi ze bambe NSCN-IM ne mâ du penui lung kata dibe ga lei ze samkela lisi raw gaibe ge Director Publicity and Information Bureau, Major General Hangleising MC ne sign tew gai de lei. NSCN-IM ne sa ze Kuki National Army Burma bau nai Myanmar dei gu sorkari sipai bau du nggi ze bambe nambai kiangna PDF, People Defence Force nai heba guak ze tâtew nsambe chi lei zai aipau deu ge NSCN-IM ne mâ du nchâ makbe nune hezu makbe kat tu ga lei ze kacheu lei. Kane Kuki National Army sipai bau ne NSCN sipai bau Naga Army Myanmar dei gu longria ge metâtew ze bambe ge heteurei runne nren ze Naga Army du nchichi ne tewchat ra tuitat zai deisa ze tewchatbe ngau lu ze ning tinggeu lei ze sa lei. NSCN-IM ne sa ze Indian sorkari gu kumta ramme chi ra tewme bau ro ne keraibe kakge du Indian Security Forces, India dei gu sipaime ramme Assam Rifle nai Paratroopers ne Myanmar dei penui bambe ge dumpuak tingnai mipui nsang ne gari limbe ne tokeu ze kecheitat ze bam de lei ze sa lei zai airamme ze Indian sorkari gu pezai siabe tak ne tâtewkeu ze bam de lei ze kacheu lei. US dei gu hangliapeu President Joe Biden ne danai kepeikeu zie 25 mai ge sa ze kedeirei dei di gu hemau mâ tewme du samrambe ki International Criminal Court gu prosecutor hingdie ge tew makbe ziegene samrambe tâtewme bau ne Israel dei gu baudipeime ramme du hingdie luigum ze nim ra raupei gebe leisi US President ne pheu gai zat lak lei ze kacheu lei. Zai International Criminal Court gu prosecutor ne samrambe ki ge raupei gebe leisi ze peraksiabe lei ze kaseube ndam gai ze Israel dei ne Gaza namdi ge heguang kedei tew kebuakme bau Hamas du herei tewtat ze bambe pedeiname du tewmi sut ze tewnsia zube ga lei ze Joe Biden ne sa lei. US dei gu hangliapeu lungbe ki White House ge Joe Biden ne Jewish America hezatme bau nai hezu ngau ze kampaube hi ge rangchi chiak kai ze Israel dei ne Gaza namdi ge heguang kedei tew kebuakme bau Hamas du herei tewtat ze bambe pelam ze jikum hebaikeu zie 7 tingkum 2023 kam mai ge Hamas ne Israel dei du tewlup kai ze nggibe ziegene chuna riâ kechang herei tewtat ze bam gu lei zai aipau herei ge Gaza pedeiname du tewmi sut ze tewnsia zube ga lei ze Joe Biden ne sa lei. Joe Biden ne sa ze Israel dei hangge herei merua kibe dumpuak ne kamsiak lape merua ironclads pei gu lei ze deseu tew gai ze US dei ne Israel dei du teinsap ze heguang kedei tew kebuakme bau Hamas gu pepeipeu Sinwar nai Hamas gu sipai bau du tewmi sut kabe changbe nga gai ze bam gu lei ze sa lei. Assam dei gu ngupsupbe helimlimbe Bihu dance jikum keramkeu zie 13 tingkum 2023 kum ge kedeirei dei dime suage Guwahati Sarusajai Stadium kanthabe ki gene helimlimbe nai nsumbeume pelane tew ze mina 11,000me ne Bihu dance limlia gai lu ze Guinness World Record kedeirei dei dime ne mâ ning daulakbe lesikuak ge kaigut kai ze Assam dei zi tew ndi gai de lei. Kacheu se du Right to Information, RTI application aipau deu ge pelam chimi ra kethai suigutbe hige chipatbe ze airamme kedeirei dei dime ne mâ ning daulakbe tâtew wangchang lube ze kapeling makbe mpui ge Assam sorkari ne kacharangkangbe mi misongga peibe chipat de lei. Marasam paume ne sa ze Assam sorkari ne Guinness World Record Authority hangge rangkâng crore 1 lakh 66,82,722 nim pei ze aipau hetu kena Bihu dance bam kat gene limkie langbe hetu nai traditional folk music mipau mipaî ting ne teilung ze bamme nrakua ramme bam kat gene nrakua pezat kecham kecham rabe chibe ki langbe hetu lu gai de lei. Zaine Assam sorkari ne rangkâng lakh 59 Bihu dance lime bau hangge pei gai de lei zai rangkâng lakh 23,60,000 nrakua pezat kecham kecham ra chime hangge pei gai de lei kacheu lei. Airunne mak ze Assam sorkari ne rangkâng crore 53 pedeiname gu rangkâng reibe ki gene lupat lu ze aipau tariam ge teilung gai de lei ze kacheu lei. Delhi namdi ge henai kum tingkum 2024 kum lungge tingchî tewbe nai kalumbe petat tewbe hulangbe 47.4 degree Celsius temperature danai kepeikeu zie 25 mai ge ngau de lei kacheu lei. Aiziegene India dei ge tingma yibe tingnai siabe pelam rang kantume bau Indian Meteorological Department, IMD ne Delhi namdi nai kirei kikangtewbe namdi Punjab, Haryana, Delhi nai Chandigarh ge kalumbe petat tewbe red alert deitau ra tingnai mipui mengeu kepeikeu zie 23 kechangbe lari lei ze nting ra rang kantu gai de lei. lei. Ministry of Health, India dei ge mipum sak yibe deu ge ningting geu ze bambe bau ne India pedeiname ’nteumena dage rangba gai ze hedui mui hang buibe ria hedui kaherei mak lu sedu sak ra lei hetaritbe tâ ramme tingchietewbe hi tingna kunta 12 gene chu ze tinggi kunta 4 kechangbe hetaritbe tâ ramme tew mak ra lei zai ’nrâtew neuchime ramme tingchie dau dui tâne lie mak ra lei zai tingchietewbe hi ge kezui kangge bam ra de lei zai ne mipui ning chalet penai phaine mipeikum nune mipeichup nai phaidei dilung lau ze rang gai de lei. Assam Public Service Commission ne zimai kepeikeu ze 21 dam mai ge Combined Competitive Main Examination tingkum 2023 gu notification ’nteumena dage rangba gai de lei. APSC gu Combined Competitive Examination 2023 gu main exam ze ’ndikeu zie 26, 27, 28, 29 tingkum 2024 ge exam tatkeu gu lei kacheu lei. Assam Public Service Commission gu kusaritki ne sa ze, chugume lesiname APSC CCE preliminary gu result ’ndupat kaibe ge penui zi kezaume lesiname leine hangge penui gu roll number nune e-admission certificate ze ’ndikeu zie 3 genai ’ndikeu zie 5 lungge APSC gu official commission website www.apsc.nic.in ge upload tew gai gu lei ze lesiname dage ranglia gai de lei. ’Ngkime zat gu penui rasie chai sui ze pebâm ka'nchibe tebeîtewtatbe bam Thangjing Ching Himlozi Kukime bau ne ’ntak helei gai ze Thangting Hill ze peluichi ra dagaibe Kuki National Front Military Council Kuki sipai gu hezeipung lei ze pe zi Thangting Camp ze ’ntak kai bei de lei. Manipur sorkari kangge bambe heram kedei lo deu ge ningting geu ze bam bau Land Resource Department gu Secretary Mangoljol Kamai ne aipau deu ge zero FIR case kai gai de lei. Kusaritki gu rezieteme bau official ne sa ze Thangjing Hill ze Churachandpur nai Khoupum pezuilung ge bambe protected forest ze tingtie tingkum 1966 kum gene ’ndupat kai de lei zai sorkari ne rehei ze bambe hênamkang Indian Forest Act 1927 kang gene rehei ze bambe de lei ze kacheu lei. Aipau deu ge Manipur dei gu baudipei Chief Minister N Biren Singh ne ’nteumena suage rangchi chiak kai ze Manipur sorkari ne pebâm ji ramme ’ntak helei ze bambe pampau nune pebau ramme du Manipur Name of Place Act 2024 hingde kang gene ledei ze sazai pei gu lei ze kacheu lei. Dalai Lama, Tibetan spiritual leaders ne zimai kepeikeu zie 21 dam mai ge Taiwan dei gu rezietepeu President kahachipeu pe zi ne Lai Ching-te danai kepeikeu zie 20 hema mai ge Taiwan dei gu dilangpeu hangge teseu tew gaipeu du ketube sam pei gai de lei. Dalai Lama, Tibetan spiritual leaders ne sa ze, haisui gene kedei tebe democracy Taiwan dei ge pema tering hing bambe ngau lu ze pesui kesang lei ze sa lei. Dalai Lama ne Taiwan dei gu President kahachipeu du rang gai ze, pa kusaritki gu tapungbe kak ge i ne tewchang lube chang lau zai Taiwan pedeiname ne luneibe leine ge tewphui gaibe chang lau ze rang gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei, China ne Taiwan dei ze penui kedei lei ze ning keru gai ze bam de lei zai China dei gu rezietepeu President Xi Jinping ne Taiwan dei du kakehei ze China dei ne dui len lunggu dibe dei lu Taiwan dei nang di na suigut ku lei ze sa lei. Pi gai zangking anim leine du tuâ de lei, a zina lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Time aigene luai gai de lei.